Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады минӕвӕрттӕ сывӕллӕтты социалон реабилитацийы центр «Доброе сердце»-ӕн скодтой лӕвар. Сабитӕн балхӕдтой бадминтон, стӕй футбол, баскетбол ӕмӕ волейболӕй хъазынӕн пуртитӕ. Уымӕй уӕлдай аудиосистемӕ ӕмӕ караоке. Ахӕм хуызы министрад бацархайдта «Под крышей заботы», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн акцийы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад раздӕр дӕр ӕххуыс кодта Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй, сывӕллӕттӕ кӕм ӕрбынат кодтой, уыцы центртӕн. Арвыстой арӕзтадон ӕрмӕг Донбассмӕ пырх хӕдзӕрттӕ цалцӕг кӕныны тыххӕй дӕр. Уделять внимание детям нужно обязательно. Дети оказываются в разных жизненных ситуациях. Мы сегодня как раз посещаем центр с детьми, которые проходят реабилитацию, оказавшись в трудной жизненной ситуации. И такая дополнительная поддержка, такой небольшой праздник для детишек, конечно, нужно делать добро.